Allinchamusqas kachunkupichu chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqtamasis walejchu manachu no walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis noqaypa sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay grupo Pasión Andina nisqata imarayku kay canal Ayni Estudios wicharichimun kay mosoq video. Chayraykus qhawarikusun chantapis tarini biografianta kay raphi pup eldiario.net nisqapi chayta ñawripusaykichis. Kunan parlarisa kastilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Pasión Andina porque el canal Aini Studios ha vuelto a subir un nuevo vídeo. Es por eso que lo vamos a ver. También he encontrado una biografía de Pasión Andina en la página pub eldiario.net y se los voy a leer para que se enteren quiénes son y yo también me voy a enterar. Porque ya anteriormente parece que hemos escuchado algunas canciones de Pasión Andina, no estoy tan segura, pero vamos a leer ahora. Pasión Andina le canta al amor, dice. El amor inspiró al grupo orureño Pasión Andina y realizar dos presentaciones en La Paz que se complementarán con un despliegue de luces, sonido, danza, sobre todo mucho talento. Ahí han visto la imagen de Pasión Andina. Dice, los conciertos tendrán lugar en el Cine Teatro Municipal 6 de agosto, el jueves 22 y viernes 23 de septiembre a las 19 horas. Bueno, esto vamos a leer. El grupo fue fundado el 17 de mayo del 2000 en Oruro por Nelson Gutiérrez, Henry Coca, Luis Aguilar y Marco Bernal. Ese mismo año, Pasión Andina participa en el Festival Lauro de la Canción realizado en la ciudad de Cochabamba. Su primer CD, denominado Pasión Andina, grabado en el año 2002, causó gran impacto, especialmente en el público joven, comentó Ramos. El año 2005 la agrupación graba su segundo CD, denominado Perdóname, también con una excelente respuesta de la audiencia. Bueno, aquellas personas que quieren profundizar, y ya nos hemos enterado de dónde y quiénes son los integrantes, pues se van al diario, se puede decir, es un artículo, al diario pub, eldiario.net, y encontrarán ahí, ponen Pasión Andina y encontrarán ahí este artículo. Ahora nos vamos a ir a ver el vídeo. Pasión Andina va a cantar La razón de mi vida. En quechua sería Yuyay Kawsaynimanta Kanki. Eso es lo que vamos a escuchar y como siempre, lo que yo entienda, pues les voy a transmitir. Ustedes también pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios, pueden comentar. Qankunapis llaqtamasis qhawarinkichis, uyarinkichis chayman hina imatachus t'ukuspa, imatachus sientikunkichis kay ukhuykichis, chayman hina qhelqarimuychis, noqa chanta ñawriytawan qhelqamullasqaykichis. Kunan qallarina qhawayta. Pasión Andina. Mi mirada triste. Pasión Andina, La razón de mi vida, Chuntunki, CD, La razón de mi vida, Aini Studio. Letra y música, Luis Aguilar Aldana, dirección, Miliboy Ignacio, actuación especial, Kenny Ríos, señorita Cochabamba 2007 y Luis A. Martínez, Mister Bolivia. Oh. Ahora sí. Sé que te marcharás, sé que te irás muy lejos, mas nunca olvidarás la noche de nuestros besos, porque en tu corazón aún vives el recuerdo de mí. Los años pasarán, tal vez otros amores, pero ninguno como tú, como tú, como tú, porque tú eres la razón de mi vida, mi amor, solo esperanza, mi ilusión, mi agonía, la pasión que me mantiene día a día, viviendo con la ilusión de nuestro amor, porque tú eres la razón de mi vida, mi amor, solo esperanza, mi ilusión, mi agonía, la pasión que me mantiene día a día, viviendo con la ilusión de nuestro amor. ¿Qué puedo decir yo de Pasión Andina? Como su nombre dice, Pasión Andina, parece que es que cantan puro chuntunquis, porque es una pasión, ¿no? Un sentimiento, un sentimiento que es más fuerte que el amor en sí, el amor pasajero, ¿ves? Esto es pasión, ya es otra cosa. Al mismo tiempo, si ustedes ven a los artistas cuando cantan, la voz principal va cantando y el coro, todo eso, hace que la música sea más agradable. Luego con los instrumentos, cada uno de ellos tocan de maravilla los instrumentos. Por eso se llama Oruro el folclore, la cuna del folclore, se puede decir, de Bolivia, porque hay muchos grupos orureños que están saliendo y eso es bueno para nosotros, para la cultura, para todo lo que es Bolivia, el folclore también. Ellos lo que hacen es seguir transmitiendo con estas canciones sentimientos de muchas personas, de muchas parejas que han vivido quizás esta misma situación. En la canción se trata de un amor, no sé si se han dado cuenta, la chica está en la cama, eso quiere decir que está enferma o tiene alguna enfermedad terminal en la cual el chico está imaginando las cosas que ha vivido con ella, los momentos más felices de su vida, lo que ha vivido con ella, está recordando viéndola en la cama. Es por eso muy importante que en esta vida uno no se casa para ser feliz a una a una persona, se casa para vivir momentos, circunstancias felices. Esos recuerdos son los que a una persona le llena. No todo el tiempo está feliz con esa persona. Por eso yo digo, no se casen para ser feliz, sino cásense para ustedes, para ser feliz con esa persona. No sé si me están entendiendo. Normalmente una persona piensa que uno se casa para que el otro le cumpla sus caprichos, le dé todo y tal, y muchas cosas más. No es para eso que uno se casa, es para vivir como compañeros, como para acompañarse en la vida, porque sienten un cariño, un amor mutuo, por eso están juntos. No para que el otro vaya a estar sirviendo como su empleado o lo que sea, no. Es para su compañera, para amarla y respetarla, y así también el hombre, viceversa. Para eso se casan, y muchos confunden eso. Es por eso que les digo, y en este caso, esa persona debe amar tanto a esa mujer que todo eso está recordando, y la mujer está en la cama. Quién sabe si se va a morir o no, vamos a ver al final del vídeo, pero eso es lo que presiento. Con la canción dice, así conozca otros amores. Eso significa que yo creo que va a morir, porque ya está diciendo así, sea que conozca a otras personas, pero nunca va a ser lo mismo como tu amor, el único amor. Es por eso en esta vida casi la mayoría de las personas cuando se enamoran, se enamoran una sola vez y luego ya con el corazón herido, roto, ya no se enamoran como cuando se han enamorado de verdad, ¿no? Ese sentimiento es único y es gratuito, conservarlo es difícil. Eso es lo que puedo decir por el momento. A ver qué es lo que va a pasar después en la segunda parte. No ani ni llaqta masis kay taki runas kanku pasión andinas ancha, hatun sonqoyuq nisunman, imarayku paykuna sumaq munakunku, chayrayku sutichakunku pasión andina. Chanta kawsay qan kanki, nima, yachay kanki nisunman, yachay kanki qan kawsayniymanta nisunman. Chay imaynachus paykuna takimunku, imaynatachus chay primera voz nisun uj uj rimamun, sumaq takimun, chanta runamasisnintaj chay takiy runas coro ruwanku sumajta takimunku, chanta tocasqanku instrumentos guitarra, ch'ajwaku, bombo, zampoña, chaykuna sumaq takispa sumaq kay rimamusqan sumaq chayamun sonqoman nisunman kay taki. Chantapis nini kay Orurumpi, kay llajta Orurupi ashka grupos folclóricos rikhurimusanku kay jina jóvenes, chayman jina noqanchisqa uyarinanchis tiyan k'altunkuta, ama chijllanachu, yanapana tiyan, si mana noqanchis yanapasunchis yachankichisña chinkanqa folclorenchis. Paykuna imaynatachus llank'amusanku atispa ma atispa kay qankuna yachankichisña imaynachus kaykunan kay kawsaypi karisan ancha llaki, imarayku mana conciertostapis qonkuchu paykuna, imarayku manaña ñawpaq jinachu paykuna wasi ukhullamanta kunan kay internetwan jina conciertostapis qomunku, pero manaña wajinaña, manaña ñawpaq jinachu, imarayku ñawpaq jina conciertospi sumaq uyarikuq kanchis, tusurikuq kanchis, chayman jina paykunapis astawan llank'arik kanku. Kunan paykuna sumaq tukaspa, sumaqta takispa ñawpaqman ririsanku, kunan uyarisanchis, chantapis nini kay takiy munakuymanta, imaynatachus uj runa munakun uj warmita wañunankama, imarayku nin kay takiy tukuy imatachus munakusqayta, much'akusqayta, tukuy ima ruwasqaytaqa manaña ruwasaqchu waj warmiwan, imarayku qan kanki yuyay nisuma, qan kanki yuyay kawsayniymanta, nin, qan kanki chay, chayraykus mana waj warmiwanpis kasaj mana kikinchu kanqa, nin, imarayku ichapis noqa nini chay warmiqa kamapi karisan, winkhusqa onqosqachá nini, wañuponqachá, chayraykus jina takirikun, chantapis jina umanpi t'ukurin yuyarikun imaynatachus kawsakorqa chay warmiwan, imaynatachus paseakuq rin, tukuy imatachus ruwasqanta yuyarikun, chayraykus qhawarikusqanpis wajina llakisitu llakilla, chayraykus jina takimunku kay takiyta, ancha k'achitu, chantapis ancha llaki, ay noqa llakirpachiwan, chayraykus niykichis qankuna munakunaykichis tiyan sumaqta, ichapis qankuna phullankichis munakuy, ama chayta ruwaychischu, imarayku ujllata munakunchis kay kawsaypi, uj runallata, uj warmillata, chayman jina manaña munakunkichis, pero manaña kikinchu, chayraykus qankuna yachanaykichis tiyan kay munakuyqa qhasilla, imachus cuestan, llank'ana munakuywan, kay khuyakuywan llank'ana, llank'aspa ari sumaq riwasun, mana llank'aspa mana, kunan uyarina imapichus tukukunqa. ¿Qué sentimiento transmite la zampoña? Los años pasarán. Escuchen. Tal vez otros amores, pero ninguno como tú, como tú, como tú, como tú. Porque tú eres la razón de mi vida. Mi amor, solo esperanza, mi ilusión, mi agonía. La pasión que me mantiene día a día, viviendo con la ilusión de nuestro amor. Porque tú eres la razón de mi vida. Mi amor, solo esperanza, mi ilusión, mi agonía. La pasión que me mantiene día a día, viviendo con la ilusión de nuestro amor. No, no, no. Amor. les he dicho. Uf, qué triste vivir con la ilusión. Muchas veces se vive con la ilusión, con esa ilusión de poder encontrar quizás a una persona igual, pero no hay una persona igual en este mundo. Por eso muchas parejas comparan a la hora de tener la segunda relación o conocer a otra persona. Se recuerda mi esposa o mi esposo era así, ahora este es así, y comparan y no es lo mismo. Es por eso muy importante que cuando ustedes comiencen una nueva relación, olviden todo lo que han pasado con la otra persona y empiecen de nuevo. Nunca lleven los problemas, las manías, todo lo que han vivido en su otra relación a la relación actual. Pero en este caso, muy triste, porque él dice, viviré con la ilusión de amarte, de los primeros besos, de los recuerdos. Eso es un apego que lastima, muchas veces lastima. No es bueno tener tanto apego, porque el apego, uf, no saben, destruye a personas, quieran o no. Quizás ustedes dicen, pero si no tenemos apego nos vamos a volver fríos. No, no se trata de ser fríos, se trata de sobrevivir, de sobrevivir y salir adelante, porque si no hacen eso, toda la gente estaríamos ahora mismo, con deprimidos, con depresión, con estrés, con muchas cosas, y pese a eso, hay gente todavía que vive con estrés, con agonía de su vida diaria, digamos. Pero imagínense cuando una persona se muere, ¡guau! Debe ser doloroso, no quisiera sentir eso yo, ni tampoco desear a nadie, pero eso es lo que hemos escuchado en esta canción, lo que yo he sentido, no sé si ustedes han sentido lo mismo, espero que comenten en la caja de comentarios. Y como siempre voy a dejar el link de Ayni Studios para que ustedes vayan a ver este vídeo sin ninguna interrupción mía, se suscriban, den like, comentar, compartir, y así ya seguiremos apoyando a Ayni Studios, que siempre nos traen diferentes grupos. Y también si Pasión Andina nos ve, y espero que nos envíen el link de su canal oficial. No sé si lo tengo, pero si lo tengo lo comparto, y si no, si lo voy a buscar y los voy a compartir. Y si no encuentro, ya saben, espero que nos envíen a Ayni Studios para que vayamos a suscribirnos en su canal, y así también seguir apoyando a este grupo. Noqa nini llaqta maskay qhawarinkichis imaynatachus warmi wañupun. Llaki chayraykus noqa nini, chayraykus runa hap'isarqa makinpi noqa nirqani ichapis wañupunqa nini, imarayku pay yuyarikusarqa tukuy imaynatachus kawsakurqa, imaynatachus mañakurqa kasarakunanpaq, tukuy imata yuyarikusarqa, yacharqañachá wañupunanta, imarayku unqusqa kasarqa. Chaykuna wañupun, chanta nin noqa kunan kay yuyaywan imaynatachus kawsakurqanchis chaywan kawsasaq ni, chay mana kusachu, imarayku mana chay yuyaywan, qhipakunachu chaywan, imarayku qhipakunkichis chaywan, chayri mana kusachu kanqa. Llakillapi tiyakunkichis, chayta qunqanaykichis tiyan. Qankuna nin, imayna qunqasaq munakuqtin, mana. Munakunkichis sunquykichis ukhupi kawsanan tiyan, umaykichispi manaña. Si sunquykichispi umaykichispi kawsanqa mana, allintachu tiyakunkichis, imarayku chaylla yuyarikunkichis, chaylla yuyarikuytawan waqankichis, depresionmanpis yaykunkichisman. Chayman ma kusachu, chayman hina mana noqa ni pitapis deseaymanchu kay hina kawsaytaqa. Arí, wañuy chamun, mana ninichu mana, chamun, chantapis noqanchis t'ukuspaqa sumaq thuru runam tukuspaña upaqman rinanchis tiyan, si no unqusqallapuni, llakillapuni kawsakusun. Chay t'ukurikunaykichis tiyan qankuna. Kunan noqa nini kay Ayni Studios canalninmanta link saqesaq qankuna qhawarikamunaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, dar like, chanta chaskita hina apachichis karu waqyanaykichiswan, chayman hina yanapasun, chantapis nini ichapis kay Pasión Andina uyarimusawan link canalninman apachimuwan o Ayni Studios, chayman hina suscribikusun, chayman hina takiyninkunas qhawarisun, chayman hina siguiyapuni yanapasun kay takiy runasta. Kay kamallo kachun llaqta mas waj video kama.